Cening latih ulang unit. Mayat kedok pangraos. Luir cuntaking tawang banyu. Simang, simang di Bali Agung, mulai buka simang tiang maling jagung. Bes joh, bes joh kasibang maling jagung. Adi rasa dini jaba mawiak dagang jagung bakar. Wih. Ramé. Semangat. Penonton sareng sami. Om Swastiastu. Wih. Héran titiang. Lingsir-lingsiré kalah anak-anak. Semangat anak-anak ngendikang Om Swastiastu. Om Swastiastu. Béh, niki mulan kantén ya niki. Pacung nggih. Oh, béh. Sopi. Ija wénten ranah, klecan, tajen undangan. Wénten. Jabat niki lebih tinggi dari titiang. Titiang bobotoh biasa niki saya gisi. Patut. Ya. Sané mangkin uning titiang indik kawéntenan titiang. Wénten titiang mamarekan iki ring pasraman Basundari. Ngiring Ida sané mapasengan Begawan Wisampayana. Ida Hyang Begawan madué putra kekalih. Sané duurin mapasengan Patih Siwa Gandu, arin dané sané mapasengan Patih Windu Bajra. Yén uningayang titiang indik kasaktian kawisésan dané makakalih, tan wénten nyamin pada. Para déwa ring suarga sami suéca ring tangga dita, sami ngicén kasaktian. Oh, mawinan kasaktian pangeran makakalih ngebek ring ragan dané. Sakéwanten liang kalawaning sebet, jelék kalawaning melah, apa buin masarira manusa gumi masih kakenain. Dodok iraga manusa. Gumi masih kena, peteng kalawan lemah, sané dua nika ten dados pasah. Sepet titiang sané mangkin ngelah nyama I Kartala. Kayang keli jani yén di sing taén pesu maluan. Dut. Kartala cai. Pesuang iban ditu lek ati jak irané dini bedak adah. Ya. Jeg ketomblos né pesen gitu. Sing kéto pesun ciné, pesu gending ban ciné, ngigel ci, gending ci. Nah. Wih. Ban kepolos ci, cek kita nanjuk nas ci. Banyak misi. Ing gitu. Begini gitu. Ci bongol né. Magending ci, jin igel deh. Oh, jin igel. Jin masih igel, pangadung. Kenapa, kenapa? Ting tuni nak penabuh, inggih masih penabuh. Ampun. Cara nak lepot dong baong gitu. Rembenan. Lemas, lemas, kipak-kipak cara Belanda. Jalan. Jelas kok nih. Ye. Oh. Sing beliau minum san. Arak dik, tuak dik. Boji sudah gal deh. Aduh. Enggak tuh. Bang lu cang lu lincah lu pang lu. Paingat cang kén mah nih. Ah. Ya, ngajan dong. Woi. Nyén gunggung ci. Hah?